Nice one. Basic. Ay! Isa pa. Ayaw talaga. Bigyan mo nga 200. Mayroon din yan, no? Ay! Pucha iba. Bal. Boys. Okay, piso, sayang. Buang diretso. Baldog. Unang baldog ngayon taon. Pangalawang baldog. Uy, good. Nice one. Uli, nice one. Pucha kaya na naman. Ay, sayang. Ay. Oh, yun lang. Huli. Ah, sayang. Sayang. Counted. Good job. Good. Bukayo. Wow. Galing. Basic. Wow, sayang. Akala ko pandakdakan eh.
Ay, sarap. Kinain. Huli. Sayang. Nice one. Ganda. Oo, naalala ko na nung picture ako na kayo. Mga babae, gusto yung mga floral crumbs. Huli. Ay, good yun. Solo. Ito basic. Ay! Nice one. Shot. Hindi nakita, sayang. Change. Huli. Kamuti ka na. Nice pass. Ganda. Nice one. Ay, nako, ayaw sa'yo. Good. Step back. Sayang. Dragon. Last. Ay ko. Wow! Choy ba? Niluwa. Grabe naman si Vernon. Huli. Sayang. Nice one. Nice pass. Nice pass. Patay ka. Wow. Basic. Lakas, sayang.
Binalik. Huli. Wow, grabe. Dulas. Wow. Ay, may nangagat dito na lamok. Ganyan pa rin. Oh, may lights pa. Sayang. Top board. Chay ba? Grabe. Nice one. So, ginanahan na. Ginanahan na si Idol. Areho. Nice pass. Buti si Mablay. Ayun na, bumawi oh. Wala pa rin. Sampu. Was, diretso. Grabe. Ayaw pa rin. Ay, still. Sayang. Mabulo. Wala pa rin. Nice. Nice one. Ma-choke po. Ako. Nice one. Hindi kami nagbigyan. Good! Wow! Puta, ganda!
Dalawa. Ay! Isik. Set.